siapapun adalah reviewer gitu. Media sekarang sudah tanpa rumah gitu. Semua orang bisa menjadi media. Setelah saya pelajari dari tahun ke tahun, dari fase ke fase, sebetulnya konsep dasarnya sama, karena digital itu kan sebetulnya perpanjangan kehidupan nyata. Kalau kita runut, yang bikin status itu kan sebetulnya para karuhun kita juga itu sudah mahir membuat status gitu. Kalau sekarang ditulis di Facebook, tapi ketika itu status-status, pikiran-pikiran itu di-uploadnya di alam Ramatloka begitu. Di alam Ramatloka, dan itu terekam dan menjadi memori kolektif. Jadi sebetulnya era digital itu kalau kita coba dalami itu bukan hal yang baru. Sebetulnya konsep dasarnya ya sama saja. Status-status para karuhun kita itu terekam diantaranya dina babasaan anu ayeuna geus jadi kacapangan ya, haribasa gitu. Wah, itu luar biasa itu pikiran-pikiran yang terekam gitu. Nah sekarang, tapi waktu itu kan boleh jadi berbeda prosesnya begitu. Jadi refleksinya itu lebih dalam gitu ya. Kalau sekarang terlalu mungkin ada yang dilewati sehingga nilai-nilai status baik itu dari pikiran atau dari rekaman peristiwa itu tidak melalui proses perenungan gitu. Jadi inflasi terlalu banjir, boleh jadi secara kualitas turun gitu. Nilainya tidak seperti ketika itu. Nah, berbicara tentang status, saya juga mencoba untuk mengaitkan salah satu status karuhun yang entah siapa itu yang membuat. Dan sebetulnya kalau dikaitkan dengan gerakan literasi digital sekarang itu relevan, masih aktual gitu. Sekarang itu para ahli pendidikan ya diantaranya merumuskan bahwa konsep dasar itu ada beberapa tahap kan gitu. Nah sebetulnya dulu juga sama gitu. Pancaniti, digital, kelom gelis. Nah pancaniti ini itu status karuhun gitu ya, yang terekam dalam memori kolektif gitu. Dan boleh jadi ini juga sudah tidak populer lagi, tapi masih tersimpan sampai sekarang. Nah malah itu dibangkitkan kembali diantaranya oleh Jabar Masagi. Kemudian di Purwakarta juga dibahas dan masuk itu ke konsep pendidikan di sana. Saya coba kaitkan karena memang langkah-langkahnya itu bisa diterapkan gitu. Artinya bagaimana caranya kita ingin merawat atau membangun jenama itu branding kelom gelis. Langkah-langkah pancaniti ini bisa dilakukan dengan perangkat yang ada sekarang gitu ya. Ya era digital maksudnya. Karena digital itu kan sebetulnya cuman sekadar tools, perangkat gitu. Dan tools itu harus ada konten gitu kan. Prinsip digital ini kan, literasi digital ini intinya pemahaman, saling ketergantungan, faktor sosial, dan kurasi. Nah, coba nanti kita hadapkan dan kaitkan dengan pancaniti. Ternyata sangat relevan gitu. Dari kata pertama itu saja pemahaman, pancaniti itu sudah lebih lebih menghunjam malah gitu. Ninti itu kan undakan ya, ditincakan begitu. Tahap-tahap.
di era inflasi informasi sekarang, langkah ini bisa menjadi salah satu untuk kurasi ya. Sebetulnya banyak sekali konten di dunia maya. Dan itu yang membedakan dulu dan sekarang sebetulnya. Berlimpah. Nah, tinggal memilah kan. Ya di sini butuh kurasi itu gitu. Niti, pancaniti, arti. Nah, ini bisa dilakukan untuk apapun, untuk keperluan apapun. Niti hartinya. Lamun orang rek neuleuman hiji perkara kan kudu ngarti heula, lamun teu ngarti mah kadituna yang teu napak gitu, teu kaditu teu kadieu kan gitu. Bisa jadi kena kabawa ku sakaba-kaba gitu. Tapi lamun ngarti nepi ka bubuk leutikna gitu. Bakal namper. Nah, kalau kita sudah paham, sudah mengerti, pasti kesananya bakal surti gitu. Ige surti itu apa? Teu kudu ieu nya beda gitu. Arti surti. Nah, kemudian lamun geus kitu makan tinggal bakti. Tinggal di aksina gitu. Lamun geus dilakukeun eta jadi ngawujud. Lain catur tanpa bukur, lamun ngawangkong teh, tapi catur nu ngabukur. Lain ngan saukur diskusi, tapi jadi aksi. Lamun geus kitu banyak eta jadi jenama, jadi branding teh gitu. Kalau kita mau mencoba menggali status-status purba yang tidak, ya ini juga sebetulnya digital ya gitu ya, karena memang gaib kan. Ayeuna zaman digital cekang manjasad mah beli pulsa ge da teu kedeuleu. Teu kajeung gitu, gaib gitu. Tapi lamun orang teu boga pulsa asa kokoloyongan hirup teh kan gitu. Sarua gitu. Kita obrolan-obrolan anu memang saenyana lamun di imeutan mah nya heueuh awas kitu. Sim kuring mah kan generasi X. Ya bisa beda cara ngarespon gitu. Di zaman sintik komputer anu gagarubang gitu. Nyimpen data dina disket anu sagede kieu baheula mah kan disket. Bisa dipake lamun hareudang teh nya, bisa dipake keber gitu. Disket tanggal leutikan gitu. Terus jadi flash disk. Ayeuna mah hard disk geus kaliwat aya SSD. Ayeuna mah kan leuwih ieu deui leuwih leutik, leuwih tarik gitu. Perkembangan teknologi memang ya sebetulnya bukan sesuatu yang ditakuti, tapi ya kita mencoba untuk mengerti. Nah, di antaranya salah satunya ya ini, pancaniti ini. Dan ini sebetulnya relevan dengan prinsip dasar literasi digital yang digelorakan oleh pemerintah gitu. Dengan tadi itu, pemahaman itu ya, kontak dan lain-lain. Sebetulnya kontak sosial. Coba kalau kita sudah saling surti antara sesama gitu. Nyen status teh meureunana moal sangeunahna gitu. Ya, sebetulnya kalau konsep ini dijalani, sebetulnya ini bukan hal yang wah gitu, tapi sangat sederhana. Mudah dipahami gitu. Dan ternyata itu ada. Kita memiliki itu. Kita memiliki kearifan yang sebetulnya kalau kita coba bangkitkan lagi sangat relevan sampai sekarang gitu. Orang bilang sekarang itu terusum hoax. Ya kamari meureun aya surat kaleng sarua kan gitu. Teu katingali saha nu nyeun surat kaleng gitu. Ya. Hayang ngaliarkeun taleus ateul. Nah, kan aya baheula ge. Talus atul ngaliarkeun talus atul nya eta hoax teh gitu. Aya carana kumaha? Nya kudu lair aesan gitu nya, jembar manah gitu. Sebetulnya memang nah kaitannya sekarang bagaimana kita menerapkan pancaniti ini, ada dua variabel nu beda nya pancaniti jeung kelom geulis. Naon kaitanana?
yang ngait pisan cek simkuring mah gitu. Kolom gelis minangka konten ayeuna mah gitu. Jadi tema sentral gitu. Nah dipakai lengkah-lengkah naku iya. Jadi ya kan gitu. Jadi era digital ku orang dijieun tools pakakas. Ngan saukur pakakas gitu digital. Da lamun eusina mah meureunnan karua we gitu. Ajena gitu. Nah kolom gelis minangka konten. Salah satu konten yang bisa dijadikan tema sentral di antaranya kamari Kang Bode ngaguar dari di kamandang Kang Bode dari sejarah Pamekaran gitu ya. Kelompen kakelom kan gitu. Diguar di Belanda ya. Di Tiongkok, Belanda, kagobras kan gitu. Itu tos ngalenjir gitu. Nah itu kan biasa jadi hiji konten gitu. Di antaranya proses kreatif sanes kantena gitu. Kondisi aktual ku urang diguar kumaha kondisina ayeuna pas diinventarisir masalahna sanes kanten gitu. Terus relevansina ayeuna masih keneh aya teu gitu. Terus kumaha regenerasi. Nah gitu. Di antaranya ya ieu mangan saukur naon teh sabulang bentor gitu. Ya boleh jadi nanti kalau kita serius ada kajian dibikin peta pikirnya yang lebih tajam begitu. Kemudian bagaimana inovasi gitu. Ya barudak ayeuna mah mun regenerasi kan teu apal kumaha gitu misalnya. Matak hiji waktu perlu oke kamus visual. Nah, ieu kan digital, peran digital. Ayeuna mah kan grafis dan lain-lain gitu ya. Nah, dia bisa jadi ke orang diinventarisir ada panalungtikan gitu, ada penelitian serius gitu. Nepi ka bubuk leutikna dikumpulkeun cieun kamus visualna gitu. Visual kan bisa grafis, fotografi, film, dokumenter, jeung sajabana gitu. Lamun geus kitu mah pan tinggal mikiran kamekaranana kumaha ieu gitu. Lamun ku urang kolom gelis ieu jadi hiji jenama. Jadi jati diri gitu. Anu tadi teh kan disebut-sebut kolom gelis teh jati diri salah sahiji ciri urang Tasik. Kamotekaran urang Tasik. Eta pan jenama eta teh gitu. Branding gitu. Kalau harus nama pan gitu. Basajan pisan. No anu perlu orang ayu namanya ketak gitu. Nah, nu tadi teh nyambung aja nu tadi. Tina pancaniti teh ngarti. Kolom gelis teh kudu ngarti orang teh ieu ngeunaan kolom gelis teh nyaho gitu. Terus lamun kitu nya meureunnan urang pada surti kabeh. Hayu urang bebarengan. Urang diobiageun, dihucuhkeun gitu. Lain ngan saukur nyarita gitu. Ngawangkong. Catur anu teu ngabukur, tapi hayu urang babakti jang Tasikmalaya upamana palebah dieu mah meureun urang ngahucuhkeun kolom gelis supaya jadi sabiwir hiji. Sabiwir hiji teh bahasa ayeuna mah viral gitu tah. Jadi hayu kumaha carana kolom gelis jadi sabiwir hiji. Jadi viral. Pan eta mah urusanana jeung zaman kiwari era digital. Jadi nu viral teh ulah sautak sautik naon? Ya anu hanya rewedan wungkul gitu. Da sarua dina hirup kumbus sapopoe kayak gitu pan gitu. Anu jadi sabiwir hiji teh gujrud. Nah, gujrud kan. Jadi viral gitu. Nah, orang sok poho dasanya nama di aya bahasa Sundana ge nu pas gitu yang nyebutkeun viral teh gitu. Gujrud. Nah, gitu nya. Wah, viral gitu. Hareunah sabenerna mun ku urang di ieu teh gitu. Pasar digital jeung lain-lainna meureun engke teh jadi salah sahijina kumaha sangkana sangkan si
naon si kaum geulis teh nya tumuwuh gitu secara ekonomi bisa ngaronjatkeun karaharjaan anu ngokolakeunana. Tah da Pak dasar nama orang kabeh ge reviewer gitu. Jadi reviewer kabeh hayu gitu. Ayeuna mah geus naon teh geus waktuna gitu. Siapapun adalah reviewer gitu. Media sekarang sudah tanpa rumah gitu. Semua orang bisa menjadi media di era digital. Saya termasuk yang mengalami perkembangan bagaimana suasana di media cetak gitu ya ketika itu. Ketika belum sekarang platform digital marak, ya beda gitu ya. Jadi lamun ya teh menggiring teh bisa ya kudu ka media kan begitu. Nah tapi sekarang kan tidak begitu. Setiap orang kumaha netizen wah gitu kan. Sekarang ikut terlibat gitu di sana. Nah, ayeuna kalau gelis hayu atuh gitu. Orang sarengan pada dasarnya kita semua adalah reviewer. Ayo orang nge-review sok gerak komentaran gitu kan. Tiap orang adalah reviewer, tapi bagaimana sekarang supaya ya bikin status jadi terfokus kan begitu. Nah tentu kaidah-kaidah menuangkan gagasan, menuangkan konten itu juga harus dipegang gitu.